Kas sul on elus hetki, kus sa ei saa ikka üldse aru, mis just juhtus? Kui jah, siis ära muretse. See võib olla piibelik ning juhtus ka Jeesuse jüngritega. Kui nelipühapäev kätte jõudis, olid nad kõik koos ühes paigas. Ja äkitselt tuli taevast kohin, otse kui tugev tuul oleks puhunud ja täitis kogu koja, kus nad istusid. Ja nad nägid otse kui hargnevaid tulekeeli, mis laskusid iga üksiku peale nende seas. Ja nad kõik täideti püha vaimuga ning hakkasid rääkima teisi keeli, nõnda nagu vaim neile andis rääkida. Jeruusalemmas oli aga elamas juute, vagasid mehi kõigi rahvaste keskelt, kes on taeva all. Kui nüüd see hääl kostis, tuli kokku nende kogukond ja kõiki valdas hämmastust, sest iga üks kuulis rääkivat oma murret. Nad jahmusid ja panid imeks, öeldes, ennäe, eks need kõik, kes räägivad, ole galilealased. Kuidas siis meist iga üks kuuleb oma sünnimaa murret? Meie partlased ja meedlased ja eelamlased ja kes me elame Mesopotaamia, Juuda ja Kapadookiamaal, Pontoses ja Aasias, Früügias ja Pamfüülias, Egiptuses ja Liibüa maades Küreene pool ja siia elama asunud roomlased, juudid ja nende usku pöördunud kreetalased ja araablased, kuidas me kuuleme räägitavat meie endi keeles Jumala suuri asja. Nad kõik olid jahmunud ja kahe vahel ning ütlesid üksteisele, mis see küll peab olema. Rõõmsat nelipüha päeva, hea 3D kogudus ja ka ülejäänud, kes te vaatate või kuulate. Mina olen Marten ja mul on hea meel, et võime täna mõelda kahe olulise teema peale. Nelipüha päeva ja samuti lõpetada meie seeria avatud perekond teemaga meheks ja isaks olemine. Esmalt aga nelipüha. Millal see üldse toimus? Meie kui kristlaste jaoks on tavaline tähistada nelipüha päeva 50 päeva peale ülestõusmispühi. Huvitaval kombel kattuvad mõlemad pühad hoopis samal ajal tähistatavate juudi pühadega. Las ma seletan. Juudid pühitsevad igal aastal paasapüha, märtsi lõpu ja aprilli alguse paiku, mille sisuks on tähistada vabanemist Egiptuse orjapõlvest. Huvitaval kombel hukkati ka Jeesus, inimkonna vabastaja, paasapühade aegu. Seetõttu tähistame juudi pühadega samal ajal meie hoopis ülestõusmispüha. Paasapühadele järgneb Vanas Testamendis sätestatud seaduse kohaselt 50 päeva pärast oluline juudi püha Shavuot ehk nädalate püha, milles tähistatakse Jumalalt saadud 10 käsu saamist. Shavuot on üks 3 juudi palverännu pühast, mil ka Jeruusalemmast eemal elanud juudid reisisid kõik Jeruusalemma templisse kokku. See oli ka põhjus, miks alguses loetud kirjakohas näeme juute nii mitmest eri paigust, koos juurdlemas selle üle, kuidas kõik kuulevad oma murret. Ning just sel ajal toimuski vägev pühavaimu langemine, mida meie kristlastena taas kord juudi pühaga samal ajal tähistame. Huvitav, kuidas Jumala jaoks on kõik täpselt välja arvestatud. Aga läheme sisu juurde. Mis seal siis toimus? Jeesus oli enne oma surma jüngritele lubanud. Kuid ma ütlen teile tõtt. Teile on parem, et ma lahkun, sest kui ma ei lahkuks, ei tuleks lohutaja teie juurde. Aga kui ma ära lähen, siis ma saadan tema teie juurde. Lohutajast rääkides räägib Jeesus pühast vaimust, kes pidi peale tema surma tulema. Nelipüha päeval just see juhtuski. Tuli vali kohin võõrastes keeltes rääkimine. Kuid kõige olulisemana, Jumala vaim oli võimsalt tulnud apostlite üle, et neid juhtida, suunata, võimestada ja aidata Jumala tahet ellu viia. Kui sa oled kristlane, siis Jumala vaim elab ka sinu sees. Kuid näeme, et tegu on ikkagi millegi rohkema kui päästetud saamisega, sest apostlid olid juba 3 aastat täie kindlusega Jeesusesse uskunud.
Antud teema üle on palju arutelusid ning küsitakse, kas pühavaimu langemine juhtub automaatselt päästetud saades. Koolkondi on erinevaid, seega on ka tõlgendusi. Üks tõlgendus kirjeldab pühavaimuga ristimist kui päästetud saamisega automaatselt kaasas käivat osa. Jumala vaim tuleb meisse pääste kaudu elama. Teine tõlgendus kirjeldab pühavaimuga ristitud saamist kui päästetud saamisele järgnevat eraldiseisvat sündmust, mille käigus võime kogeda üleloomulikku vaimulikku julgust, võimestust ja kutset. Kumbki tõlgendus ei väida seda, et päästetud saades ei tule Jumala vaim meie sisse elama. Küsimus on pigem selles, kas apostlite teises peatükis kirjeldatud pühavaimu võimestus saab olla ka päästehetkele järgnev eraldi sündmus. Siinkohal ei ütle ma teile, kumba pidi mõelda, vaid jagan lihtsalt oma kogemuse seoses pühavaimu langemisega. Mäletan, et olin ehk 8-aastane. Minu õde oli umbes 7. Olime õega pärit kristlikust perest ja olime Jeesuse selleks hetkeks juba oma ellu vastu võtnud. Meil oli kummalgi oma MP3 mängija, millele olime laadinud erinevaid ülistuslaule ning ühel õhtul, kui kuidagi und ei tulnud, otsustasime mõlemad voodis pikutades muusikat kuulata. Jäime pidama üsna levinud inglisekeelse ülistuslaulu juurde 10,000 Reasons, kuulates seda mitmeid kordi. Äkitselt mäletan, kuidas pisarad hakkasid iseenesest voolama, käed tõusid iseenesest üles ning kogesime mõlemad täiesti üleloomulikku Jumala armastust. Sellele järgnes koheselt võõrastes keeltes kõnelemine. See justkui voolas meist välja, nii et me ei pidanud sellele absoluutselt mõtlema. Seal me siis olime, 2 väikest koolilast, koolipäevale eelneval õhtul, voodis käed taeva poole sirutatult Jumalat võõrastes keeltes kiitmas. Jooksime veel samal õhtul alla, et isale, kes veel üleval oli, oma kogemusest jagada, sest me ei suutnud sellest mitte rääkida, kuna olime lihtsalt nii vaimustunud. Keegi ei palunud otseselt meie eest, et saaksime pühavaimuga täidetud, vaid saime seda hetke väga erilisel kombel kogeda, just nagu apostlid, täiesti ootamatult. Kindlasti saame me aga teada seda, et pühavaim on tulnud, et meid aidata, et meid võimestada ja juhtida, et võiksime viia ellu seda ülesannet, mis Jumal meile määranud on. Kui sa ei ole kogenud, et pühavaim sind puudutab, siis meenuta Luuka 11. peatüki 13. salmi, mis ütleb, et Jumal tahab anda pühavaimu neile, kes teda paluvad. Paluga sina, et pühavaim võiks sind kõnetada ja võimestada, et käia sellel õigel teel. Hüppame aga nüüd sujuvalt äsja mainitud Luuka 11. peatüki 13. salmi juurest natukene tagasi. Seal räägib Jeesus sellest, milline on hea isa. Aga missugune isa teie seast, kellelt poeg palub kala, annaks talle kala asemel mao? Või kui ta palub muna, annaks talle skorpioni? Kui nüüd teie, kes te olete kurjad, oskate anda häid ande oma lastele, kui palju enam, siis isa taevast annab püha vaimu neile, kes teda paluvad. See toob meid tänase teise teemani. Meheks ja isaks olemine. Piibel räägib palju, kes on mees. Mõni pühapäev tagasi kuulsime ka valdurit kõnelemas sellest, et Jumal lõi mehe ja naise, andes neile erinevaid ülesandeid. Mees pidi tegema tööd, et toita oma peret, naine pidi kandma vastutust sünnitada lapsi. Piiblit tervikuna vaadates on üks suur läbiv lugu seotud just meheks olemisega. Näeme Piiblis mitmete vägevate meeste lugusid uurides, et tõeliseks meheks olemine tähendab vastutust, alandlikkust, Jumala usaldamist, riskide võtmist, meelekindlust, ustavust, pealehakkamist, Jumalale kindlaks jäämist, enese ohverdamist, kuuletumist
ja veel palju muud. Sisuliselt võiks panna kõik positiivsed meest kirjeldavad omadussõnad ritta ning öelda, et selline on täiuslik mees. Murekoht tekib aga siis, kui mõistame meestena, et jube raske on järgida selliseid vooruslikke tunnuseid ja neid üksikult enda ellu pookida. Palju lihtsam oleks võtta üks isik, kelle moodi tahaksime olla ja keda kirjeldame täiusliku mehe eeskujuna. Piibel tõstatab justkui juba algusest peale küsimuse, kes on siis see päriselt mehelik mees, kes päriselt käib Jumala tahtes, võttes vastutust, olles julgustaja ning mitte lastes patul võitu saada enese üle. Esimene mees, Aadam, eksis juba Edeni aias Jumala käskude vastu. Temale järgnevalt näeme mitmeid lugusid erinevatest meestest. Vaatame põgusalt, kas nad ületasid mehisuse mõõdupuu. Me loeme Kainist, kes tappis kadedusest oma venna Aabeli. Mehelik? No kindlasti mitte. Oli Noa, kes ehitas Jumala käsul suure laeva ja päästis oma pere ning loomaliigid veeuputusest. Ometi loeme ka, et tal oli suuri probleeme alkoholi ja purjutamisega. Temale järgneb näiteks Abraham, kes käis vägevalt koos Jumalaga, olles ustav ja kuulekas, saades juutide esiisaks. Kuid isegi tema kohta loeme, et ta kartis oma elu pärast ja käskis oma naisel Vaaraole valetada, et pääseda. Oli vägev mees Jaakob, kelle poegadest loetakse 12 Iisraeli suguharu ning kelle järgi sai ka Iisrael kui rahvus oma nime. Tema pettis aga välja oma isalt esmasünniõiguse. Sarnaseid mustreid leiame Mooseselt, Simsonilt, Gideonilt, Taavetilt, Salomonilt ja teistelt vägevatelt meestelt. Ootamatult jääb teiste seas silma aga Daniel, kes Jumalaga koos erilisi imesid korda saatis ja kelle kohta ei loeme Danieli raamatust ka mitte ühtegi kindlat süütegu. Siiski aga teame, et Daniel ei olnud patuta, lugedes Danieli 9. peatüki 20. salmist tema patutunnistuse kohta. Ometi on mitmed piibli uurijad pidanud tema lugu sümboolseks eelvaateks täiuslikust mehest, Messiast, kes kunagi tulema pidi. Ja just see mees, Jeesus, on see, kes tõepoolest lisaks kõigile teistele lattidele ainsana ka mehelikkuse lati ületab. Võtke enda peale minu ikke ja õppige minult, sest mina olen tasane ja südamelt alandlik ja te leiate hingamise oma hingedele, sest minu ikke on hea ja minu koorem on kerge. Enda kohta saab nii ülendavalt öelda, kas mees, kes on lihtsalt väga uhke, või siis mees, kes on tõepoolest kogu aeg südamelt alandlik. Seda viimast Jeesus ka on. Täiuslik mehelikkuse eeskuju. See eeldas aga alandlikku ja tundlikku südant, et olla igas hetkes valmis ära tundma õige tegu, mida püha vaim temas esile tõi. Toolide ja laudade ümberlükkamine ei oleks olnud mehelikkus, siis kui see oleks olnud kontrollimatu raevu väljendus, mitte Jeesuse väljendatud kohtumõistev sõnum raha vahetajatele ja kaubitsejatele. Samuti ei ole üksinda päevad läbi palvetamine ja selguse otsimine mehelikkus, siis kui tegelikult teame, mida Jumal meid tegema kutsub, kuid lihtsalt kardame seda sammu astuda. Ja nõnda on ka meiega, mehed, kes me tahame Jumala kartlikult elada. Meie alguspunkt peab olema alandlikkus Jumala ees, tunnistades, et me vajame toetada oma elu täielikult Jumalale. Vaid siis saab Jumal võtta meid ja kasutada selleks, et saaksime toetada ja hoida oma perekonda, armastada jäägitult oma abikaasat, julgustada sõpru ja lähedasi, jagada rõõmusõnumit kadunutele, rajada edukaid ja aususele toetuvaid ettevõtteid ning inspireerida järgmise põlvkonna noori mehi elama samuti täielikult Jumalale. Kui Jumal on armuline, siis võime meestena kogeda siin maa peal edutamist, uue tiitli saamist. Selleks on mees 2.0, teisisõnu isa. Isa ei ole midagi muud kui niigi raske meheroll pluss
veel palju raskeid isakohustusi. Lõbus värk. Mina veel isarolli jõudnud ei ole, kuid olen sinna teel ja kogen juba, et mingi tõsisuse vari käib selle mõttega kaasas. Tõepoolest, olla abikaasa on üks asi, teine asi on seda olla siis, kui pead samal ajal olema ka lapsevanem. Efesuse 5:21-24 annab selged juhised abielu meestele ja isadele. Alistuge üksteisele Kristuse kartuses, naised oma meestele kui issandale, sest mees on naise pea, nagu Kristus on koguduse pea, olles ise ihupäästja. Nagu kogudus alistub Kristusele, nõnda alistugu ka naised meestele kõigis asjus. See kehtib kogu pere kohta, viidates selgelt, et mehel on roll olla perepea. See ei ole au, suuruse ega olulisuse küsimus, vaid ülesande, vastutuse ja kohustuse küsimus. Sellele järgneb ka selge kohustus armastada oma naist, nii nagu Jeesus armastab kogudust. Jumal on andnud isadele ülesande olla isad ja emadele ülesande olla emad. Isa ei saa olla ilma lapseta ning isa ja poja suhe on samuti läbiv teema, mille kohta saame piiblist palju lugeda. Leiame häid näiteid lisaks isaks olemisest ning leiame ka halvemaid, just nagu meheks olemise puhul. Jumalakartliku isa standardid on samuti kõrged. Ta peab olema kannatlik, lahke, pika meelega, tugeva enesevalitsusega, õpetav ja suunav, vajadusel ka karistav, tark majapidaja ja veel väga palju muud. Just nagu mehelikkuse puhul ei sünni keegi ka täiuslikuks isaks. Me kõik peame käima läbi oma teekonna, pannes maha harjumusi ja mustreid, mis takerdavad, kuid endiselt jääb kõige olulisemaks alandlik südamehoiak, eelkõige Jumala, aga ka inimeste ees. Mehed, eriti isad, peavad olema voolitavad, mitte ühiskonna, vaid Jumala poolt, kes annab sihi ja standardid ja suuna pere ja lapsi kasvatada ning juhtida läbi maailma, milles on nii palju minu tõde, minu arvamusi, nii palju minu väärtusi. Kui sa ei ole veel isa, siis ära arva, et võid hetkel omi mõtteid mõlgutada või toanurgas oleva ämbliku tegutsemist jälgida. Ka sina võid juba praegu olla kellegi isa. Piiblis on välja toodud veel üks isaduse viis, nimelt vaimulikuks isaks olemine. Seda oli apostel Paulus näiteks noorele Timoteosele ja Onesimusele, kelle ellu ning vaimulikku kasvu sai ta palju panustada ja mille tulemusel said nad oma teekonnal julgustatud ja üles ehitatud. Meil kõigil on kogudusena roll 11 üles ehitada ning meie kõigi ümber on neid, kes meist usus on kogenumad, aga ka neid, kes on vähem kogenumad. Me kõik vajame eeskuju. Sina oled selle keti üks lüli, kelle jaoks saab keegi olla vaimulik isa, aga kelle elus saad ka sina vaimuliku isa rolli täita. Seega mõtle täna, kellele oled sina vaimulikuks isaks või kes on seda sulle? Head naised, vabandan, et selle kõne fookus on suuresti olnud suunatud meestele, kuid toon teile ühe õigustava näite. 1122 Floridas asuva koguduse pastor Joby Martin tegi pikalt kestva pühapäevase jutluste seeria rääkides piibelikust mehest. Kui seeria oli lõppenud, tulid tema juurde naised, öeldes, et see on parim seeria, mis koguduses on olnud, sest mehed on kodudes muutunud. Mida tugevamalt suudame meie kogudustes selgeks saada piibeliku mehe ja isa rolli, seda tervemad on perekonnad, seda tugevamad on suhted ning seda enesekindlamad on lapsed, kes ühel hetkel Jumala kutsel teenima asuvad. Hoolimata sellest, kas sul on olnud hea isa eeskuju või mitte, võid sa teada, et sul on taevane isa, kes armastab sind oma täiusliku armastusega. Ta juhib sind oma isalikus hooles, veendudes, et sul on olemas kõik, mida sa teel võid vajada. Usalda end tema hoolde. Kui püüad ette kujutada kõige ideaalsemat isa, siis tea, et Jumal
on sellest veel täiuslikum isa, kes kutsub sind enda lapseks ning on valmistanud sulle koha enda kõrval. Ole õnnistatud.